Gochakera ensa eyemo na enusu obotuko bwarire. Korende ase bono iga, togochaka noroboti rokobwatia ase abasae ao ao korwa ase ebunge ya Nyaribari Church ecounty ya Kisii bakorwagwa na Engineer Henry Otara oyio omobaso bwerituko ria igoro banyarete koba bagokora okorobekana kw'omorembe ime y'echiiro ya Keumbu ase barure okoboria gochia ase abamenyi Naboigo abaonchoreria b'echiiro eyio bagenderere kobeka omorembe kera engaki, na ase baira ribaga erio ri'okoboria serikali enyare koba gekoenekia buna nechikoimokia egetambokero gochia ase baria bonsi banyarete koba bakobwatiranigwa ase obosaria obo bwanyare koba bokoenekigwa chingaki abarai korwa ase ensemo eria ya Linda Mwananchi baenegetie etaaro yabo ase echiiro eyio. Tekoiraneria ng'a mbuya mono ase engencho abakori emeremo ba Keumbu, abanyabiasara, abaonia abake, abakoonia emesie, amatoke, chinchugu, avacado, yaani abanto baria batabwati enchera ende yogoekinia, abanto mbare batometwe igaa bagacha gosaria echiiro yaito. Inche buna omorisia tindi kobaragereria, igo ntagete gosaba ng'a Nyasae abakonye, barue ase bare, bare baiche bamanye ng'a echiira eye iga iga ero ase ogokonya abang'ina amo na abana baito baria batari kwenyara. Omwaka Nyachae Simioni marehemu nakora siasa iga iga, abanto baria batare gosoa ase asare, nigo bare gotomana eripoti, boyigwa, bagenda baegwa emeremo. Bagenda barikoka Pansora, abande Sansora, tari bakobwatwa na goitwa amagena. Egekorekana giakorekanete ase echiiro yaito iga iga, negento ekebe, ekebe, naende ekebe mono. Naki ekorora twachire ase echiiro ya Keumbu, gokoreta omorembe, gokora amasabo ase echiiro eye, erinde abakori emeremo ba Keumbu, ebiasara bia Keumbu, tibibasa gosarigwa nonya rituko erimo, erinde bigenderere abanto b'ekini buna konya bare gw'ekini. Ewiki eyemo chiwiki ibere gochia magega iga iga ebiasara biaye bia Keumbu biasarekire, banto mbabwati nonya na endagera bakoria nyomba, aba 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 abamenyi bamenyete aba bakooni omosio bamba bamanya goakana enyomba, basinyirwe goakana enyomba gose bono. Na inche buna omonyaribari, mono korwa Nyaribari Chache, Na aba abaminto mwensi motoroche tore iga iga, twabeire tokoaka chikura ase omorembe nyaribari chache, na kende gionsi ekero giakabeire Kenya engima, nonye na eserekari babo moi nabo bare gotama gocha abarara seito mataoni Nyachae, ntwanya korora eke. Lakini ekero okorora ng'a abana baminto abana ase abana baito toiborete bagoakana torigereraneti, gento getanya koba nyaribari chache gose nyaribari engima amatuko aya onsi. Igo twagekondemri Nyasae kento eke naende ngechi koirorera ngaki ende. Aye kura yao kora nomorembe, oonie ebiasara biao nomorembe, na oyonde nere tiga akore epati yaye kera omorembe. Egento kere ororo mwananchi oyo noyo kawaida namue ng'ai chikura chigokora ki chigochia.